Mathita man. Awuthi sithe man sijika apha sodlala isinuka before lijim ixesha lijim utshaya man. Malunga naloo nto ne. Phela ndiyotshekha imedi yam man nemitha apha ebitosheni yabo. Mara ndizanithola ni endleleni. Le uthetha ngayo kuFacebook solo kuthetha ngayo. Nje mbambile pha. Ayisona sibone fe. Uphi nalo mntana? Ebo, ndonu. Hayi man kodini manje ngezandla zakho zikhwacilile. Awubona ngisafuna ubona umuntu wami wena sana apha. Ndim lo mntu umlindile, ibulindile ba. Yena awumaye bangamthoya budala nilindile nje. Hayi na nje ujongana naye apha. Hayi uthi ungandiqheli. Lo muntu ufaka profile picture afa nje nawe so unganimoshela ixesha ungamthola lapha yana. Oh hayi laa mntu lo ndithethe nje umuntu endingamaziyo ndamxhoma nje phaa kuFacebook. So ndim lo. Yoko jonge phaa uyandibonisa. Sushi meetup yakho.